Thank you. Sa rekitaki dina ga e yacamuni Jisu. Tou kidavaki keda tiko kina, na masu ga ministry vocals na yakavi edaidai, ena sere totoka oya. Ni dua na yaca talei, yaca vinaka, yaca eda soqoni tiko kina bogi nikua. Koya na yaca e vakarorogo kina o vuravura, kei na ka buli kece ga, na yaca i Jisu. Da veikidavaki tiko ena yakavi nikua, na ikarua ni yakavi ni noda veivakalotutaki e Lutu, ena yakavi edaidai, ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena, na Yalo Tabu. Ka da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Solia tale vei keda na bula, solia vei keda na draki, meda tiko rawa tale kina ena yakavi edaidai. Sa kidavaki kemuni saka tiko na gone turaga na Tui Lutu, kei na lewe ni yavusa vakaturaga, vaka kina italatala ni tabacakacaka o Lutu, kei na lewe ni vavakoso lotu. Kemuni na luve i Lutu ni tiko na veiyasai Viti, ni tiko na veiyasai vuravura, au sa kidavaki kemuni ena yakavi edaidai. Ka vaka tale ga kina vei kemuni kece na viewers ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, au sa kidavaki kemuni ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni sa sema tiko mai ena monalivaliva, ena page ni Lotu Wesele ena yakavi nikua. Sa sureti tiko kevaka sa tiko eso na group, nodra action chorus, me na gole cake mai. Na dua tale mada na nodratou sere na gone, na masu ga ministry vocals ni oti, eratou na dolava vei keda ena action chorus, dau dolavi ka tu kina na uto ni noda program oqo, na kena qaravi na noda gauna ni veivakasoqoni vata, kena vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere kei na matanimeke. Ena dua tale na nodratou sere ena yakavi edaidai, na oti na nodratou sere, eratou na goleva sara vakaraitaka na imatai ni action chorus ena yakavi nikua. vei keda tiko na noda Kalou meda lesu ga vua. Ya na inaki ni noda tiko qo. Meda na lesu tiko ga. Vuravura e kaukauwa tiko na kena idre. Dau kauti keda sara vakatotolo o koya. Ia eda tiko qo ena yakavi nikua, meda kacivi meda lesu tiko ga vua na Kalou. Veikidavaki tiko na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au veikidavaki sara tiko i Canada ena yakavi edaidai, ena sema tiko mai Edmonton mai Canada. Bula vinaka. Nomudou sema tiko mai Canada ena yakavi nikua, vakavinavinaka. Ni mani taleitaka na sema tiko mai ena veivakalotutaki e lutu ena yakavi nikua. Na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara e lutu, e Viti, e vuravura. Kemuni kece saka na kena qase levu, kemuni saka na kena italatala, tauri cakacaka ena loma ni lotu. Au kidavaki kemuni ena yakavi edaidai ena veivakalotutaki e qaravi tiko e lutu ena tabacakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele. Sa noda kece, kena tovolei tiko ga me vakalesui na yalo vua na Kalou vei Jisu. Ni oti qo vakarau mai na iBosa Sunday School. Curu mai na iBosa Sunday School. Sa veikidavaki tiko yani Tauranga, Niusiladi, ka vakakina mai California. Dou sema tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na muria tiko mai. Levu vei ira era bogi levu tiko na gauna oqo. Ia era dau tovolea me ra sarava rawa na veivakalotutaki ni bera ni ra qai moce ena bogi. Ka so era text tiko mai, keimami veitalanoa tiko mada nikua. Era qai waraka ni ra yadra na mataka lailai nikua, na 5 na kaloko ni oti nodra masumasu, sa qai sarava tiko na veivakalotutaki. Da vakavinavinaka ni tini vakacaca na udolu ra saravi keda tiko mai na bogi. E lailai o keda na tiko qo. Levu cake o ira era saravi keda tiko mai. E vakasamataka o ira era sa cavuta tiko qo, ni ra sa sarasara sara toka ga mai qo. Vakataka ga ni o ni dabe tiko ga qori, era sarava tale tiko ga mai na veiyasai vuravura. Dua tale noda vakasausau vei ira na yakavi nikua. Da vakavinavinaka tale ga na veimatalotu era sema tiko mai na veiyasai vuravura, na veiyasai Viti, ena yakavi edaidai. Vakarau tiko mai na sere ni Losana. Shine, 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 shine your light on me. Now I'm the light that the whole world sees. Da vakavinavinaka, me lagasere mada vei keda Losana. Vakarau tu mai na Bulebulewa Sisters. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up His banner and the anthems ring. Praises to the King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. One body, one spirit, one faith, one Lord, one people, one nation, great is the Lord. E Kalou kaukaua dina na noda Kalou, e Kalou kaukaua dina ga. E Kalou kaukaua dina na noda Kalou, e Kalou kaukaua dina ga. Laveta na yacana ka vakavinavinaka, laveta na yaca ni Turaga. E Kalou kaukaua dina na noda Kalou, e Kalou kaukaua dina ga. One body, one spirit, one faith, one Lord, one people, one nation, great is the Lord. One body, one spirit, one faith, one Lord, one people, one nation, great is the Lord. Rogo lailai vei au na vakasausau ya. Ni na sega ni vakasausau vakalevu, au na kacivi koya yani mo mai lagasere i ke. Au na lako ga yani mai lagasere i ke. Da vakavinavinaka vei Losana sa lagasere rawa. Totoka ya. Da vakavinavinaka tiko na yakavi nikua. Bulebulewa, tou curu mai. Tou na lifeboat. Ramala Tolu Sisters and Brothers, dou vakarau tiko mai. Lagilagi dina na yacana. Sega tale dua na yaca kamikamica tale me tautauvata kei na yaca i Jisu. Emeni. Emeni. Ia na yaca totoka tale. Ramalho Tolu Sisters and Brothers Action Chorus, ratou sa curu mai qo. Ni oti qo vakarau tale mai na live vote. Nomudou Action Chorus tarava. Jisu ga, Jisu ga. Da vakavinavinaka ni ra mai tukuna tiko vei keda na gone, Jisu ga. Curu mai lifeboat. Kidavaki tiko na radini talatala vakacegu tiko vata kei keda na siga levu ni na yakavi nikua. Dua na noda vakasausau vua na radini talatala. Kidavaki tale tiko ga na italatala qase mai Saivou. Sema tiko mai na Solia tiko na masu ga, dau curu mai. Da vakavinavinaka vei ira na gone ena gauna ni noda veivakasoqoni vata qo, ke baleta ni toso tiko mai. O ira mai vakaitavi tiko ena kena vakadewataki tale ga na itukutuku vinaka. Ia, e vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere kei na matanimeke. E levu tu na sala ni vakadewataki itukutuku vinaka. Sega ni dua tu ga me vaka ga eda kila tiko na vunau. E levu. Ia e dua na kena sala era mai cakava tiko na gone qo me ra tukuni Jisu tiko vei keda ena sere kei na matanimeke. Kau nuitaka ni da sa na ciqoma tiko kina na itukutuku vinaka. Vakabula tiko vua na italatala qase mai Saivou. Koya tale ga e vakanuinui vinaka tiko mai vei keda ena noda veivakalotutaki tiko ena yakavi edaidai. Bula vinaka tale ga na italatala vakacegu tiko tale ga vata kei keda, au raica ni sa tiko mai muri na italatala vakacegu mai Cautata mai Korikalou. Ni bula vinaka saka talatala kei Radini, vinaka vakalevu na mai veitokoni. Dau solia na bulabula vei keimami na veiqaravi ni ra tu ira na qase vei keimami era tokona tu na ilakolako. Vinaka saka vakalevu. Ni bula vinaka saka na luve i Lutu ni sarava tiko mai na veivakalotutaki ena yakavi nikua. Da saravi iratou mada, rogoca mada na itukutuku eratou via tukuna vei keda na Masu Ga Mercy Vocals kei na kena timi. Vakarau mai na sisters. Sisters, dou vakarau. cecere me nona na lagilagi. Noda Kalou, sega tale ni dua e cecere. Kua tale ni laveta e dua. Sega ni dua na ranadi, sega ni dua na tui, sega ni dua na veiliutaki na matanitu, sega ni dua na veiliutaki na vanua e cecere. E cecere na noda Kalou. Emeni. Laveta na Kalou. Laveta tiko na Kalou ni cecere. Saravi rau mada na sisters. Ni oti qo vakarau mai na lifeboat. A ni vosoti au na Pentecost. Pentecost, vakarau mai. Sere vakadomoilevu, da rokovi koya, laveti koya na noda Kalou. Emeni. E vakavinavinaka tiko vei kemuni na luve i lotu ni sema tiko mai, Vinaka vakalevu nomuni tokoni ira tiko mai na luvemuni, nomuni vakavinavinakataki ira tiko na nodra vakaitavi tiko ena yakavi edaidai. Ni oti qo, vakarau mai lifeboat. West Side. West Side. Na Kalou ena cakava mo sarava. Sega ni gauna rawarawa da sa curuma tiko qo. Vakararavi tiko vua na Kalou qo. Sega na kakana e vakarautaka vei ira na milioni era lako tu mai ya. O Viti se bera ni yacova na milioni. Cava da leqataka ni noda Kalou ena cakava mo na sarava? Sureti iratou na lifeboat. Cava e leqa tiko, cava e tao tiko qori? Kemudou lewe ni vuvale le vica tiko ga, me qai dredre vua na Kalou me qaravi kemudou. E rawa, e rawa. Emeni. Tukuna vei koya tiko yasamu, e rawa. Na Kalou ena cakava mo sarava. Sega na wai e vukica, lako mai na wai. Sega na kakana, e lako mai na kakana. Sega ni dua na ka e dredre. Cava na ka e tao tiko qori? Na Kalou ena cakava mo sarava. Ni oti qo sa ratou na tinia na gauna qo na masu ga, ministry vocals, ena dua tale na action chorus. yau na vaivivi, au vavuna na mate nei Jisu, sega tale ni dua. Sega, sega, e lasu o iko. O yau ga qo vamate Jisu. Ke a sega ni daramaka o koya na wavotona, ke a sega ni mate o koya. Raica ga qo, a dara ga o koya, a mate kina. Drau wawa, drau wawa, kemudrau lasu ruarua. Na gauna o koya a dara kina na wavokavotona, o koya a bula tu ga. Sega mada ga ni mate. Vaka tale ga kina na waiwiwi. Ko se fit vinaka tu ga. Sega ni vaka ga na ivako, tuki ga vaqo, vakavadua. Mate sara ga kina o Jisu. O yau vakavuna na mate nei Jisu. Drau sa matata ya vei kemudrau. Nikua me lako yani drau kila na ivako e vakamatei Jisu. Dou rogoci au vavinaka, e? Mo dou kila nikua, o kemudou dou waqawaqa wale ga. Na mate nei Jisu era vakavuna kai lutu. Baca na kakase, na lasulasu, vakavuna kai lutu, vakavuna tale ga o yau. E mate o Jisu ena vukuda kece ga na tamata. Ra soqosoqo ni mataveitokani, so ra lotu wale tu ga. So ra lotu ga vakarairai, vakarairai, laurai ga na isulu. Ia au sega ni kila ni au vakavuna tiko na mate nei Jisu. E sega ni vakavuna na ivako, e sega ni vakavuna na sala wavotona, e sega ni vakavuna na waiwiwi, e vakavuna ga na noda ivalavala ca na tamata. Emeni. Kena vaqo na nona vosa ena Efeso 2:8. Ni sa na loma wale ga, ni sa vakabulai kina na vuna e vakabauta. Ia sa sega ni vuna vei kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni loloma. Levu dina na loloma na wekaqu. Roma 3:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Na wekaqu, o yau tale ga au tamata ivalavala ca. Tukuna vei koya Jisamu, o kedaru daru tamata ivalavala ca. Sa ivalavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova na ka e vakarorogotaki kina na Kalou. Roma 6:23, sa isau ni valavala ca na mate. Ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Koya ivalavala ca tiko ena mate. Ia sa soli wale tu vei keda na bula tawamudu. Na wekaqu, e tukuni na iVola Tabu ena Roma 5:8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me keda isosome ni da sa tamata ivalavala ca. Sa mate o koya me kemu isosome. Ni da sa tamata ivalavala ca, sa mate oti o Jisu. Vakasausau mada vei Jisu, baleta o koya sa mate ena vukumu. Tukuni na Efeso wase 2 tikina e 8. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, sa sega ni vuna koi kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. Totoka na skit kei na Exim Chorus ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tiko, da vakavinavinaka tiko mai Australia, Sala Rokaliwa, sema tiko mai, e masu tale tiko mai ni vakalougatataki na noda veivakalotutaki eke ena yakavi edaidai. Pau mai California, sa gauna ni moce, vinaka vakalevu ni o sa yadra tiko ga mo sarava tiko mai na veivakalotutaki ena yakavi nikua. Kalougata tiko na vuvale kei na itavi qaravi tiko mai California, Pau, ena yakavi edaidai. Otioti na Action Chorus, nona tu na masu ga Ministry Vocals, me ratou vakaitavi keda ena yakavi nikua. Ni oti ga sa na tekivu na noda lotu ena yakavi edaidai. Au na sere vei Jiova, sa ka talei na noqu matua. Na oso kei koya sa vodoka, sa butu koya ki wasawasa. Sa noqu Kalou ko Jiova, o koya kau sa seretaka. A qaqa ena ivalu ko Jiova, ko Jiova na yacana. Tukuna yani. Me sa rokovi na nona lewa. Emeni. Emeni. Vakarau. Laga. Sa rauta, sa rauta meda na meke. Se cava? Sa rauta meda na sere. Baleta na cava? Ni noda Kalou sa cecere. O cei tale e tiko e vuravura qo, vuku, veiliutaki, lewa, e rawa ni wasea na Wasa Damudamu? O cei? Sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Na Kalou ga o qarava tiko qori o Jiova. Koya duadua ga e wasea na Wasa Damudamu. Emeni. Lako tale mai o Jisu, ni voravora tu na wasawasa, vosa ga, maravu. Ya na noda Kalou. Sega tale ni dua na Kalou e cecere, o Jiova. Tukuna vei padra, padra, nodaru Kalou e Kalou cecere. Koya era kacivaki tu qo, koya era sakitaki tu qo e Viti, era vakaloloma, sega ni dua na ka era kilai kina. Ia eda vakavinavinaka ni da qarava tiko e dua na Kalou sa mai cava, gauna talei qo sa sureti tiko kina veiliutaki. Sa gole cake mai. Sa na mai tevu na noda lotu na yakavi nikua. Lululu vei padra, padra, vinaka vakalevu na yaco mai na yakavi nikua. Da vakavinavinakataka na Kalou ena draki vinaka e solia vei keda. Dua na noda vakasausau levu ena yakavi nikua, na draki totoka. Kauwai tiko mai na italatala qase mai Saivou. Au sa kauwaitaka tiko yani na draki e tiko qo kei na uca. Ia au sa qai rogoca ni ratou qiri mai na koro ni draki vinaka tu na vanua mai keri. Da vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai. Vakarauta na yalomu, sa vakarau noda sokalou na veivakalotutaki. Keimami tiko ena nomuni serau na Kalou ena lotu ni yakavi edaidai. Keimami sa sureta na ilumu, keimami sa sureta na kaukauwa mai lomalagi. Ni toro mai na Kalou yalo savasava, ni ceguvi keimami ena kaukauwa ni Yalomuni. Ni vakasinaita na lotu oqo ena iserau mai lomalagi. Me vakila o lotu ena bogi edaidai, Kalou o Jiova e dodonu ga me qaravi. Ceguva na lotu oqo, boroya na gacagaca ni veiqaravi ena nomuni dra tabu savasava. Keimami cuva ena yalo veidokai, Jisu Karisito na neimami isoro ka neimami iVakabula. Tukuna saka na iVola Tabu, Joni 10:10, sa sega ni lako wale mai na daubutako me butako ga. Ravuravu e vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na inaki ni nona lako mai ko Karisito me sereki iko kei na kauveilatai. Sa vakasaqaqara bula na tamata, sa vesuki, sa tini ga ki na mate. Sa lomasoli na Kalou me siro ko Karisito me vakalesuya na tamata ki na bula, me bula o Viti, me bula o lotu. Lutu, sa sereki, sa bula edaidai. Ena nona mate ko Karisito, warulaki, mokulaki, tiri na nona dra, me vakasosolataki ka dere kina na nomu duka veluvelu kece ga. Eda sa marau ka vakavinavinaka. Lutu, Viti edaidai, Karisito oqo sa sereki keda ka vakabulai keda. Vakalolomataki keda na vu ni ca, ena bogi edaidai, sa talai na lotu me vakasereki keda ka vagalalataki keda mai na keda ivesu. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, na Kalou levu na Yalo Tabu. Kidavaki saka tiko na noda tiko na nona iserau na Kalou ena bogi edaidai. Kidavaki saka na Kalou levu mai lomalagi kei na kai lomalagi yalo savasava kece ga. Era sa serau na nona buca oqo ena lutu ni yakavi edaidai. Sa kidavaki saka tiko na ilesilesi ni Kalou bula era tiko rawa ka ra sosomi ni Kalou ena keda maliwa ena bogi edaidai. Kidavaki tiko na ivavakoso lomani, Lutu, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kemuni kece na sema mai na mona livaliva, ena yaca saka ni Kalou na Tamada, na Kalou na Luvena, Jisu Karisito, na Dauniveivakacegui. Sa kidavaki kemuni na lotu ena bogi edaidai. Ni sa bula vinaka, ka sa kidavaki kemuni na rarama kei na nona kaukauwa o Jisu Karisito ena bogi edaidai. Lululu mada vei koya toka e yasamu, vakavinavinakataka na nona sereki iko ka vakabulai iko na Kalou mai na kauveilatai. Vinaka vakalevu. Kidavaki saka tiko na ilesilesi ni Kalou, ka da vakavinavinaka ni tiko rawa na keda maliwa nikua. Da vakavinavinaka ni biu na vuvale, biu na cakacaka, ka ra tiko e lutu nikua ena kena sagai na bula me vakabulai, me sereki vakaoti, me kakua ni dua me rusa, me da rawata kece ga ena inaki levu ka mate kina ko Karisito, me da rawata kece ga na bula tawamudu. Kidavaki saka na ivavakoso na lotu, ni kidavaki na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni kidavaki saka na tiko mai vale, ena yaca i Jisu, na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Sa kidavaki kemuni na biau livaliva oqo ena bogi edaidai. Noda ituvatuva saka ni veiqaravi nikua. Ni oti ga oqo, ena laga vei keda na matanisere, sere na ikaono. Oti, eda na dua na noda masu, masu ni Turaga. Ka tacake tale ena dua na sere, ka rogoci na vosa ni Kalou, sere ni vakavinavinaka, ka qaravi keda na turaga ni talatala, na iliuliu ni veivakalougatataki, Viti kei Rotuma, ena nodra itavi ena ivunau kei na veika tale eso sa veiqaravi kina ena loma ni macawa sa oqo. Tiko saka na ivavakoso lomani, tiko na vakarorogo mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Vakadewataki saka na ituvatuva ni noda veiqaravi vakayalo ena bogi edaidai, sa vaka saka tiko oqo na kena levu. Sa kerei meda tucake, meda vakacaucautaka na Kalou ena sere levu na ikaono. Na vakalevu na sere. levu na sere. Da gole vua na Kalou ena masu. Na inuinui ni neimami bula, na neimami vakavakacegu, na neimami drodro, na neimami ulunivanua kaukauwa, sa i kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Sa Romo ko lomalagi e cake kei vuravura e ra, ena nomuni lagilagi kei na nomuni loloma levu na Kalou. Kalou sa tawa tubu, na Kalou sa tawa mudu. Kalou sa tekivuna na ilakolako, Kalou sa cava vua na ilakolako. Kalou sa duabulu, ka sega vua na veivukiyaki se na veigoleyaki. Kemuni na Kalou sa dodonu ka tudei maliu sara me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Keimami tiko sara ena nomuni serau ena dua tale na bogi ni qaravi lotu ka qaravi kemuni na Kalou ena bogi edaidai. Vakarokoroko ka vakavinavinaka vei kemuni. Ni vakaoqo na keimami rairai, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni yaco mai vei keimami. Keimami sa marau ka vakavinavinaka. Ni serauna tiko na lotu ena bogi edaidai. Ni serauna na buca oqo. Ni vakacilava kina na nomuni rarama. Ni vakacilava eke na nomuni kaukauwa na Tamai keimami yalosavasava. Veika e tawa savasava, sega ni vaka na lomamuni. Na meca, na yalo vakatani, yalo cala kece ga, kei na butobuto sa wavoki voli ena bogi edaidai. Ni vakarusai ira, vakamai ira laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena bogi edaidai. Keimami lako mai vei kemuni nikua, kena ibalebale, keimami ga kei kemuni na Kalou, kemuni na Kalou kei keimami na kai lotu ena bogi edaidai. Boroya tiko na lotu oqo ena kaukauwa ni nomuni cegu kei na nomuni dra, me keimami tiko eke ka tiko vakatabakidua ga vei kemuni na Tamai keimami. Ni bokoca sara na ivalavala ca, ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Vakarokorokotaki tiko e lotu, vakarokorokotaki na macawa oqo, vakarokorokotaki na buca oqo, na kaukauwa ni Kalou. Vakalougatataka na vosa ni Kalou, ceguva me yaco sara kina na bula. Vakalougatataka na biau livaliva oqo, me maroroi kina na kaukauwa, maroroi kina na qaqa, ka yaco vei keimami na Kalou ena bogi edaidai. Rogoca saka na masu ena yaca saka i Jisu Karisito, na neimami Turaga, ko e dau vakavulici ira na tisaipeli kei keimami. Keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu. Caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami kei na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Sureti saka tiko na matasere, nodra turaga na italatala, kevaka sa kune dua na sere, me laga me noda sere ni tacake, ka me noda dabe saka tiko ga era. Vinaka saka vakalevu na lotu. Vosa saka ni Kalou me noda nikua. Veiyalayalati Vou, Joni wase 12, matai ni tikina me yacova na tikina e 11. Veiyalayalati Vou, Joni 12, matai ki na tikina e 11. Joni wase 12, matai saka ni tikina ki na tikina e 11. Veiyalayalati Vou. Kevaka sa kune, ka sa vei keda na iVolatabu. Sa vo e ono na bogi me qai ia na kana vata ni Lako Sivia. Sa qai lako mai ko Jisu e Pecani, sa tiko kina ko Lasarusa, ka sa mate e liu ko koya, ka vakaturi koya cake tale mai na mate ko koya. A ra sa cakava kina na kena ivakayakavi. A sa qarava ko Marica, a sa dua vei ira sa kana vata kaya ko Lasarusa. Sa qai kauta mai ko Meri e dua na paudi waiwai talei sara, a narita dina, ka lumuta na yava i Jisu, ka solota na yavana ena drau ni uluna, ka curu oso na vale ena bau ni waiwai. Sa qai kaya e dua vei ira na nona tisaipeli, ko Jutasa Isikarioti, ko koya ena soli koya yani, Ena cava sa sega ni volitaka na waiwai oqo ena peni e 300, ka solia vei ira na dravudravua? Sa sega ni nona nanumi ira na dravudravua, a sa vosa kina vakaoqo ko koya ena vuku ga ni daubutako, ka taura na taga ilavo, sa kauta na ka sa biu kina. Sa qai kaya ko Jisu, Laivi koya ga. Sa maroroya na ka oqo ko koya ki na siga kau na bula kina. Ka sa tiko vakadua kei kemudou ko ira na dravudravua, ia ko i au kau sa sega ni tiko vakadua kei kemudou. Ia sa lewe vuqa sara vei ira na kai Jutia, ni sa kila sa tiko mai kina ko koya, era sa lako mai, sa segai ena vuku i Jisu ga, ka me raici Lasarusa tale ga, ko koya ka vakatura cake tale mai na mate ko koya. Ia ko ira na bete levu era sa bose vata me ra vakamatei Lasarusa tale ga. Tikina e 11. Ni ra sa lewe vuqa na kai Jutia sa lako yani ena vukuna ka vakabauti Jisu. Emeni. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Noda masu ni vakalougatataki keda na Kalou ena nona vosa bula. Sere saka ni vakavinavinaka me rogo vei keda ena bogi edaidai. 283 sere. Noda sere ni vakavinavinaka na ka 283 sere. Kerea me sa da tu cake me da vakavinavinakataka na Kalou ena nona vosa. sere. Vinaka vakalevu na sere. Keimami sa wawa saka i lutu. Ra wawa ena veiyasai Viti, ra wawa na veiyasai vuravura, me ra rogoci kemuni tale ena bogi nikua. Ni vosa saka mai vei keimami, ni sa vosa ni bula. Na vosa e baleti vuravura ka baleta na tamata kece ga. Ni vosa saka mai me keimami bula kina. Kunea na vakacegu ira era rarawa ka voro ka musu na nodra bula, era bikai. O ira era vauci me ra na sereki, me ra galala. Ni vosa me ra bula na tauvimate. Ni vosa me ra vakabulai o ira era tauvimate vakayalo, me ra kunea o ira na yali era lesu tale vei kemuni. Ni vosa mai, sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Sega tale ni dua na ka e uasivi ni da rogoca na vosa bula ni Kalou. Lotu, bula yadudua tiko qo, tovolea mo dau maroroya me nomu na vosa ni Kalou. Dua na talaidredre ka talaidredre kina o Saula. Ena dua na gauna ena imatai ni Samuela 15:24. Qai kaya vaqo na tui o Saula vei Samuela na parofita, Samuela, au sa cala sara. Niu sa talaidredre ki na vosa i Jiova kei na nomuni vosa tale ga, ni kau a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo vei ira. Talaidredre o koya ena vosa i Jiova, ka ivalavala ca kina, baleta ni a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo ki na nodra vosa. Ni qai qarauna ena gauna vou oqo, gauna da sa tiko kina oqo, na ibili kei vuravura kei na nona ivakavuvuli kei na ka e tukuna mai, qai qarauna sara vakavinaka. Na ivalavala ca i Saula, talaidredre o koya na vosa i Jiova, baleta ni a vakarorogo, a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo ki na domodra. Nomu boso, nomu iliuliu, ke sa cala na ka e tukuna mai, veicalati kina na vosa i Jiova, kua ni o muria, e vinaka cake mo vakararawataki ni ko tu vata kei Jiova, ka ca ga ni ko vinaka ena mata na tamata, o na qai lai rarawa ena mata i Jiova mai muri. Sa gauna bolebole vei Viti na gauna oqo. Da sa vakila tu oqo na levu ni vakavuvuli, na levu ni ka e kautaki tiko mai me veicoqacoqa kei na vosa i Jiova. Eda sa muria, eda sa muria. Tukuna o Saula, au a rerevaki ira na tamata ka qai vakarorogo ki na nodra vosa. E muria o koya na vosa ni tamata, sa sega ni vakamuria na vosa i Jiova. Ia na yakavi nikua, lutu, ni rogoca na vosa i Jiova. O Paula e vakadewataka ena nona vakananumi Timoci na italatala, ena karua ni Timoci wase 3, tikina e 1 kei na 2. Mo kila tale ga ni na ka oqo, ni na yaco eso na gauna ni veivakararawataki ena veisiga mai muri. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata, era dau vinakata na ilavo. Era na dau lomani ira wale ga. Kaya vei tukuna o Paula oqo, tamata sa na nanumi koya mai. Tamata sa na dui qarauni koya ga. Ni na tubu cake na isau ni vula, ni sa na dredre na ilakolako, tamata sa na sega ni dodo na ligana, sa na sega ni yawa na rai ni matana, sa na nanumi koya ga kei na nona kawa, nona vuvale, me rawata na bula. Ia na ivakatakilakila tukuna o Paula, Timoci, sa sarava tiko oqo, ia sa gauna sara tiko e muri na yaco mai na veika ko ivakararawataki. Qai nanuma, tamata sa na nanumi koya, au, au, au. Oqo na Kalou matakau levu duadua o na bulia ka na tara ena nomu bula. Ni ko sa kauta mai vei iko na au, sa na yali tale ga na Kalou vei iko. Gauna ni noda nanumi keda na tamata, sa saulevu na bula, sa sega na takitaki, sa sega ya. Liu da veitakivi ena Siga Tabu. Sa oti qo. Dua na vulagi e lako mai, da takitaki yani, da lako yani, sa oti na gauna qo. Tamata sa nanumi koya ga, self-centered na tamata e bula edaidai. O keda meda dua vata kei Paula, ni tukuna o koya, sa sega ni koi au dina sa bula, Karisito sa bula e lomaqu. Christ-centered person. O keda tamata lotu, ia edaidai sa kuitaki na noda bula ena mataqali draki ni bula e kauti keda kina o vuravura. Tamata sa na nanumi koya ga, au, kequ, mequ, noqu. Sa sega ni dodo na ligamu, veitalia, tagi, veitalia, era vakaloloma, sa oti mai. Ni qai qarauna vakavinaka na lotu vaKarisito, e sega ni noda ivakarau ni bula ya. Nanumi ira tale eso, ia oqo na ka e tukuna o Paula ni na yaco mai. Kena ikarua, era na dau lomana na ilavo. Lovers of money and lovers of self. Sa basika tu edaidai. Era sa lomana ga na ilavo ka sa vakalailai vua na Kalou. O Paula na tikina e 5, sa lai tukuna kina o Paula, sa nodra ga na lotu vakarairai, kena ibalebale na lotu sa na sega ni vinaka mai. Ni dua sa lomana na ilavo, sa vakaloloma o koya baleta sa waka tu kina rusa kece ga na lomana na ilavo. Sa sega ni lomana na wekana, sa sega ni lomana na vanua, sa sega ni lomana na lotu, sa rauti koya ga na nona ilavo, na wekaqu. Ya na ivakatakilakila ni gauna eda sa donumaka tiko qo, sa viavia tiko mai, sa yaco tiko mai na gauna ni veivakarautaki. Ka tukuna tiko mai o Paula, meda qai yadra, meda yadra, meda yadra. Na ivavakoso lotu, vakarorogo tiko na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni sema tiko mai ena mona livaliva ena yakavi edaidai. Au via vunautaka na italanoa i koya sa qai tucake ga mai na mate. Au a vunautaka tiko na bogi. Sa vo e ono na siga me caka na solevu ni lako sivia. Sa kuruseta tu na vanua ni dua e bogi vaya na ibulubulu sa tucake tale. Sa ra muri koya tale tiko ga koya, koya cakava na veivakabulai. Sa ra muri koya. Ena bogi ni siga ya, era sa lai toka voli mai Pecani, na koro nei Lasarusa, Marica kei Meri. Tou sa toka voli, sa lako mai o Jisu, sa mani nanuma sara me sa baci lai vakaicili tale na nona icili, na nodratou vale na veiganeni. Sa mani lako kina, lai toka kina. E tukuni ni ratou cakava e dua na ivakayakavi o ratou na vuvale oqo vei Jisu, me vakavinavinaka ni nona a vakabulai ganedrau tale mai na tagi ki na reki vakacegu marau, mai na mate ki na bula. Jisu duadua ga e rawa ni cakava ya. Sega tale ni dua e vuravura e rawa ni cakava. Sega, sega ni dua na dau veiliutaki e vuravura. Veiliutaki mada ga i Viti qo na kena veimataqali. Matanitu, vanua, lotu, era sega ni solia rawa ya. O Jisu ga rawa ni solia. Eratou cakava tu e dua na vakayakavi lailai o ratou na veiganeni. Tukuni sa lako sara mai o Jisu. Talanoa oqo, kevaka na vakawilika na Veiyalayalati Vou, sa tukuni sa caka na vakayakavi, rau sa mai dabe vata toka na teveli ni kana o Lasarusa kei Jisu. Sa vakarau sara mai o Marica na ganena me sa caka na vakayakavi. Loma ni vakavakarau ya, sa tucake mai kina o Meri me kauta mai na ilumu boi levu duadua, boi vinaka, sau levu, 300 na tiki ni siliva, kei na isau e dua na tamata cakacaka e loma ni dua na yabaki, na isau ni tavaya waiwai, perfume, sa kauta mai qo o Meri. Ka sa mai lumuta kina na yava i Jisu. Mai lumuta. Raici iratou tiko na veiganeni. Lasarusa, rau dabe vata toka kei Jisu. Marica, vakarautaka tiko mai na vakayakavi. Meri, lako o koya, lai kauta mai na tavaya oqo. Na perfume sau levu ena gauna ya. Vakasamataka, kena isau e dua na tamata e loma ni dua na yabaki. Me maroroya, qai rauta na isau ni perfume ya. Kauta mai o koya, qai lumuta, qai sova, lumuta. Gauna sa cakava tiko kina, vosa mai o Jutasa Isikarioti. Ko ka soli Jisu, o, sa maumau. Maumau sara ga na perfume qori. Kena isau 300 na tiki ni siliva. Qori, ke me a volitaki. Kena vinaka. Soli vei ira na dravudravua. Totoka na vakasama. Qai volai tiko kina. Sega ena nona lomani ira na dravudravua. Ena nona tamata daubutako ga o koya. Ni a taura na ilavo, ena taga ni lavo. Nodratou na tisaipeli. O koya ka a butakoca. Sa rauta me lai volitaki Jisu tale ga. Ena 30 siliva. Baleta e tamata ni lavo na tamata qo. Era tu tale ga ena siga oya o ira na qase ni lotu. Rogoca, tiki tale ga ni talo oqo, o ira na qase ni lotu era muri tu mai. Era via mai vakaraici Lasarusa ni rogo yani ni tu cake tale na tamata oqo, e oti e va na bogi mai na ibulubulu. Sa tukuna oti o ira na Jiu, tolu na bogi sa rawa na bula. Kava, sa oti nodra inuinui. Mera qai rogoca li na qase ni lotu. Ni sa va na bogi, va na siga, me qai tu cake e dua, era sa muri sara ga, e tukuni era muri mai na qase ni lotu. Mera via mai raici Lasarusa. Kena karua, sega wale me raica. Era via vakamatei Lasarusa sara ga. Rogoca, era via vakamatei koya sara ga. Me vakamatei na ivakadinadina ni kaukauwa ni Kalou, me kau tani, me kakua tale ni bula i vuravura. Na wekaqu, ni sa rogoca na italanoa. Ni sa rogoca. Matai, na wekaqu, Jisu ena dau lesuvi iko tale mai. Jisu ena dau lakovi iko tiko ga mai, lakovi iko tiko ga mai. Ni ko sa vakabulai, ni ko sa soli iko vei Jisu. Rogoci au sara, ka ko sa solia na nomu bula mo nei Jisu, na wekaqu, rogoci au. Jisu ena dau lesu tale mai me mai raici iko tale. Ena sega ni biuti iko, sa tukuna o koya, au na sega ni biuti iko mo luve ni yali, sega vakadua. Taura mo tu oya, o cei tale e vuravura era na cakava ya vei iko? Na watimu, sega. Nomu daulomani, sega. Nomu iliuliu vakavanua, sega. Nomu italatala, sega. Jisu ga era na rawata. Jisu ga. Ra na rawata me dau lesuvi lutu tiko mai. Dau talevi lutu tu mai na veigauna kece. Na wekaqu, sa nuitaka, matai ni veika vakasama ya, taura rawa ena bogi nikua. Vakavinavinakataka ni o Jisu, koya na Kalou levu oqo, na Turaga kei lomalagi kei vuravura, koya lewa na ka kece ga, ena dau talevi iko mai. You are very special. Very special. Qai totoka na yakavi ni siga, baleta ni rau mai dabe vata sara. Vola na iVola Tabu, rau dabe vata Lasarusa vata kei Jisu. Se vola ni mai rai, sa dabe vata sara vakayakavi ena bogi ni siga. Sa dina, tukuna o Jisu ena Vakatakila 3:20, raica, au sa tu ena matanikatuba au tukituki. Koya e dolava na nona matanikatuba na yalona, au na curu kina, au na vakayakavi vata kei koya. Na wekaqu, raica mada na vakacegu, na marau, na reki e tiko vei Jisu ena kauta mai. Sa rauta me rau, me marau ratou na vuvale, baleta o Jisu sa curuma na nodratou matavuvale, mai dabe sara ga me ratou sa kana vata. A rui totoka, sa rui talei. Ia loma ni gauna ya, sa vude cake mai kina na ka au via vakabibitaka na gauna oqo. Ka tukuna tiko mai o Paula, raica, ni sa na yaco mai na gauna, tamata era sa na dui nanumi ira ga. Kena ikarua, era sa na dui lomana na ilavo. Lovers of money and lovers of self. Era sa na lomani ira ga, era sa na lomana na ilavo. E dua vei rau e galala vakavinaka sara tu ga, mai cakava na cakacaka levu vei Jisu. Na wekaqu, rogoci au na yakavi nikua, au sa nuitaka, sega ni dua na gauna o na biliga vakatikitiki kina na ka e baleti Jisu. Kauti koya mai, kauta mai na nona cakacaka, kauta mai na lotu, ki vei iko, kei na nomu vuvale, kei na nomu vanua ena gauna kece ga. Cakava kina na cakacaka vinaka duadua o rawa ni cakava ki na lotu nei Jisu. Emeni. Cakava. So vei keda qo e dau vosa tiko. Tarogi pana mada, pana, o iko dau vosa ni dau tukuna ka ni lotu vei iko? Matalotu cava o lewena? Sa tekivu vosa cake tiko mai. Ni tukuni na Soli o vosa mai. Tukuni na Tali o vosa mai. Tukuni na soqoni vata o vosa mai. Sa levu na tamata lotu gusu vosavosa sa tiko qo. O doudou rawa vakacava mo vosa tiko ni lotu na yago i Jisu? Soqosoqo lotu cava o lewena? Kua ni dau vosa, tabu. Sa kauta mai o koya na iyau levu qo, sau levu, me sa mai lumuti Jisu kina. Na wekaqu, sa nuitaka, na ka vinaka duadua dau tovolea mo solia vei Jisu. Tukuna vei pana, pana, na ka vinaka duadua e tiko mai vale, solia vei Jisu. Ia, da sa yadua mada mai na ibe na marama. Yadua mai na ibe. Veirubuti tu na marama ni lutu. Sega ni dua e vosa, ia na ibe toka mai vale, vavani toka mai vale. Sa sega tu ni o via vosa. Au na sega ni solia. Au na sega ni solia. Ia na lotu sa vinakata tiko yani. O kila ni dau kerekere o Jisu? O kila tiko ya? Se bera rogoca. O koya lako mai na ikeliwai mai Saika. Au kerea mada, solia mai vei au dua na bilo wai qori. Dau kerei koya na Jisu me vinaka kina na yagona, na nona lotu. Vakacava na wekaqu, iko dau solia se sega? Solia se sega? Tarogi pana, o iko dau solia se sega? Sa veisau na lotu edaidai. Tamata ni sa nanumi koya, sa sega ni dodo na ligana me baleta na lotu nei Jisu. Ni sa lomana o koya na ilavo, sa sega ni via solia ki na lotu nei Jisu. Na cakacaka ni lotu sa vosa ga mai, baleta o iko sa lomani iko tiko ga, o iko sa lomana na ilavo ni vuravura oqo. Sega ni o qaravi rau ruarua, sega ni rawa. You love one and hate the other. You will be loyal to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Ena Maciu 6:24, sa sega ni rawa oya. Na wekaqu, e dua ga vei rau o Meri ena siga oya, qai kauta mai na ka saulevu. Au via tukuna ga tiko ga vei keda na vakasama oqo. Dau kauta mai, solia na ka vinaka duadua e tiko vei iko vei Jisu Karisito, baleta o koya sa mate ena vukumu me bokoci nomu ivalavala ca, me solia vei iko na ka cecere duadua, sa i koya na bula tawamudu. Sega tale ni dua na ka cecere ena solia nomu boso, liuliu ni matanitu, liuliu ni vanua, liuliu ni lotu vei iko. Jisu ga e solia vei iko na bula tawamudu, sega tale ni dua. Ya na vuna au sureti keda tiko kina. Ke sa mani logaloga ca tiko na ilakolako ena veiveisau ni vuravura, veiveisau kei Viti, sa lai tekivu o lomani iko mai, lomana na ilavo, sa na guilecava na Kalou. Au sureti keda tiko nikua, veisau, veisau. Sa rauta na vosa ena vuku ni ka ni lotu. Sa rauta. Dou sureta mai na kena levu. Dou vakayagataka nomudou iyau ena kena levu. Baleta e lekaleka ga na tiko oqo, eda na lesu tale vua ena dua na siga. Ena biu mai na veika kece e tu qori, o na lesu. Na ka o sa mai nanuma tiko qori me nomu, ena biu mai, o na lako iko. Tukuna vei koya tiko yasamu, ena biu mai, au via nanuma tiko qori ni nomu, ena biu tu mai, o iko lako. E vinaka ga mo sa vakayagataka rawa vei Jisu na iyau saulevu oqo, qai solia o koya vei Jisu, vakayagataki kina. Ena siga oya, dau solia na ka vinaka duadua e tiko vei iko vei Jisu. Solia na yalomu. Solia na yalomu, solia nomu bula, solia nomu vuvale, solia nomu kawa, solia nomu vanua, soli kece me cabo vei Jisu ena bogi edaidai. Karua, dua na yasana toka mai kina e dua na tamata ni lavo. Vosa tu mai o koya. O, sa maumau. Ka dina. E dina na ka e tukuna. Nona nanumi ira na dravudravua. Totoka sara ga na vakasama. Ni qai qarauna. E so na vakasama vakavukuvukuya eda dau vakayagataka ena noda bose vakalotu, qai qarauni iko vakavinaka. De cala vua na Kalou, e sega ni donu nomu vakasama o tukuna. Vakasama vinaka e laveta cake mai o koya oqo. O, qori mai sova wale tu ga. E vinaka me a maroroi volitaki na kena ilavo, qai soli vei ira na dravudravua. Sa donu vakavinaka sara tu ga vakaivolatabu ya. Set sara tu ga. Ia e inaki cala e cakava tu mai kina na tamata qo. Koya e lomana na ilavo, sa sega ni lomani Jisu. Dua e tiko i ke, sa lomana vakalevu tiko na ilavo, sa sega ni lomani Jisu. Tarogi partner tiko vei, tiko yasamu. O iko, o cei sara mada o lomana vakalevu? O cei? Vinakati na soli, lako tiko ga na tavasa. Dina, lomana tiko na ilavo, sega ni lomani Jisu kei na nona lotu. Na wekaqu, qori na turaga qo e vosa mai na dua na vakasama vinaka, ia e cala. Qo na ka tale ga a leqa kina o Saula qo. E nanuma o koya me kauta mai na bulumakau me mai vakavinavinaka kina vua na Kalou, ia e cala ena mata ni Kalou, e cala. Valavala ca kina. Koya qo, e vakasama vinaka me da dau nanumi ira na dravudravua, ia e cala. Sega ni donu na ka e tukuna oya. Gauna e rogoca kina o Jisu, qai vakadodonutaka mai. Na wekaqu, sa nuitaka, vakamatea, vakarusa nomudou lomana na ilavo. Lomani Jisu vakalevu cake. Lomani Jisu. Vakadodonutaka nomu itutu vakalotu. Ena nomu raici Jisu kei nomu raica na iyau ni vuravura. Me bibi vei iko o Jisu. Bibi vei iko. Sega ni bibi e dua na ka ni vuravura oqo. Baleta era biu tu mai. Jisu ga e tawamudu. Drau na sota ena siga mai muri. Na wekaqu, au sa nuitaka ena yakavi nikua ni na vukei keda rua na vakasama oqo. O iko tiko i vei? Koya nanuma na ilavo, sega ni nanumi Jisu, kei koya sega ni nanuma na ilavo, nanumi Jisu. Rau le rua sara ga rau votu cake mai ya. Duidui na ka rau vakaliuca. Dua e vakaliuci Jisu, sega ni dua na ka vua na isau levu ni waiwai ya. Dua vei rau vakaliuca na ilavo, sega ni dua na ka vua o Jisu. Qai kaya o Jisu, kemudou dou rogoci au sara. Na marama oqo, koya e maroroi tu mai na ilavo me baleta na iyau oqo baleti au. Lumu ni mate. O ira na dravudravua nanuma mai qori Lasarusa, O ira na tiko ga vata kei kemudou. O yau, au na mate, au na yali. Ni sa yaco mai na gauna, rogoca, ni sa yaco mai na gauna vei iko, cakava sara na ka e dodonu mo cakava. Ni sa soli na kena gauna vei iko oqo, cakava sara na ka e dodonu mo cakava. Baleta o iko e dua ga na daunivakatasuasua. O na curu ga mai dela ni stage, o na curu tale sara ga dua. You have an entrance and have an exit also. O na curu ga mai, lako tale sara ga dua. Gauna ga sa soli kina vei iko mo tu ena dela ni stage, mo qarava na itavi, qarava sara vakavinaka. Baleta e voleka tale na nomu curu ki tuba, mo sa yali tale yani. Sa soli vei iko na gauna oqo e lutu me bula kina na nodatou vanua, cakava sara vakavinaka. Sa soli na kena gauna oqo vei iko na kena bula me vakabulai kina na lotu i Jisu, cakava sara na kena igu. Sa soli vei iko na gauna mo vuli kina o iko na gone, vuli sara vakavinaka. Sa soli tiko vei keda na gauna, cakava vinaka mo sota kei Jisu, cakava sara. Na wekaqu, ena oti ka na cava na gauna oqori. Gauna ga sa soli kina vei iko oqo, cakava sara. O Meri, rogoca, e cakava na ka e dodonu ena gauna dodonu sara. Jutasa e via kauta mai dua na ka e dodonu, ia sa gauna cala e via cakava kina. Via tukuna tu ga kina o koya na nona ileya. Na wekaqu, vei rau o na tiko kina mai nikua, Meri se o Jutasa? Au sureti keda meda toso kece vei Meri ena yasana e tiko kina o koya, meda lako kece kina ena bogi edaidai. Au emeni mada kea. O Joji. Dua tale ga na ilawalawa qase ni lotu lako tu mai. Kemuni na qase ni lotu, ni kakua ni tovolea mo ni vakamate lotu tiko. Ni kakua ni vakamate lotu tiko na qase ni lotu. Tukuni tiko na imasumasu ni yali. Gauna ga ni vunau ni qai tu na itutu ni vunau. Gauna ni lotu ni yali tiko. Ni kakua ni vakamate lotu tiko na qase ni lotu. Da tucake vata, meda masu vata kece, me bula noda vanua. Levu na qase ni lotu era yali tiko. Levu era sega ni dau tiko ena veigauna eso. Rogoci au, kua ni saga tiko na vakamate lotu. Rau tu mai ira na qase qo ra qai mai kaya. A? Ko sa qai bula mai qo. Bogi va. Tou saga me vakamatei tale ga. A? So na qase ni lotu era via laba. Era via laba me vakamatei na ivakadinadina ni Kalou kaukauwa dau veivakabulai, era via saga me ra vakamatea. Na tubu ni lotu e Viti, na tete ni lotu e Viti, era kauta mai noda qase taumada, era butuka mai noda matasawa. Levu vei keda sa saga tiko me vakamatea ena gauna oqo. Ni rogoca sara vakavinaka, ena sega ni mate na lotu, ni na mate ga o kemuni. Ko na dau tovolea mo tu ena veigauna eso, mo tovolea mo na vakacacana, via vakamatea so na ivakadinadina ni tubu ni lotu, tete ni lotu e Viti. Ko na tovolea ena nomu vuku kei na nomu kila ka, nomu rawa ka kei na nomu rogo, o na sega ni rawata. Viti, matanitu, vanua, o ni na sega ni vakamatea rawa na ivakadinadina ni cakacaka ni Turaga o Jisu ena vanua oqo. Sega vakadua. Sega vakadua. O ni na mate ga. O ni na yali yani. Na lotu oqo ena tawamudu nona cici tu oqo. Na lotu oqo ena kaukauwa tiko ga. Na lotu oqo ena sega ni rusa vakadua. Ke kau tani na yaca i Jisu, sa bula tu i lomada o Jisu Karisito. Ena sega ni kau tani rawa. Na wekaqu, maroroya, maroroya, maroroya na Jisu oqo. Vakani koya, kauti koya mai vale, vakarau na ka e vinaka baleti koya. Sa vakarau mada na kena vakayakavi, qai vakarau tale, qai lumu me lumuti kina. Sa totoka dina na matavuvale oqo, au sureta na matavuvale. Isa, ni kauti Jisu mai. Na lotu me qaravi kina o koya na mataka kei na yakavi. Me qaravi tiko, me qaravi tiko, me qaravi tiko. Vakaemeni mada kea. Vakacava tiko na lotu mai vale, vinaka tiko? Se tiko, sa nuitaka ni na qaravi tiko o Jisu. Kau mai ena veigauna me mai dabe, me da qaravi koya. Au sa nuitaka ena yakavi nikua na itukutuku da rogoca oqo. Sa tiko i vei au ni solia vei iko na digidigi ena yakavi nikua. Tu mada vakadua, vakanananu, ke sa tiko na malumalumu i keri. Sa sega ni qaravi vakavinaka o Jisu nomu bogi na bogi nikua. Au sa sureti keda kina. Ni yalovinaka sara. Ni rogoca mada, e rua na ilawalawa, dua na tisaipeli kei ira na qase ni lotu, era mai veicoqacoqa kece tu na nodra rai kei Jisu. Sa nuitaka ni da na sega ni vakatara oya e lutu. Me dua na gauna meda tovolea, meda na bolea kina. Meda na bolea kina na cakacaka ni lotu nei Jisu. E a na meda ravi mai, da sema mai, da cakava na ka vinaka duadua. Sa waraki keda. Sa wawa ko Jisu ena bogi edaidai. Wawa tiko na veisiga. Na nomu Turaga. Au sureti tiko na bogi nikua, lotu vakadua tale. Au sureti tiko na bogi edaidai. Tukutuku sara o koya. Io, kila na nomu malumalumu ena itukutuku ena bogi nikua. Veicoqacoqa kina na lotu. Levu na gauna dou vakasega kina na cakacaka i Jisu. Sega tiko me vakamalumalumutaki na lotu nei Jisu. Ke so e vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kemuni na veiliutaki. Ni vakasega tiko me vakamalumalumutaki na lotu nei Jisu. Au kerea veivutuni, veisau. O na mate, na lotu qo ena sega ni mate vakadua. O iko ga veisau. Sureti iko na bogi edaidai, lako mai vei Jisu. Keda e lotu. Na lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Mai. Sega ni dua na tamata kaukauwa ga e vuravura qo me na vakarusa rawa na lotu qo. Sega ni rawa. Sega tale ga ni rawa ni na vakamalumalumutaka na Jisu qo. Sega ni rawa. Ena druka kece ga mai na kaukauwa na qaqara. Jisu, Jisu tiko ga. Au sa vakila tiko na malumalumu. Au vakila tiko ni na tu veigauna mo veicoqacoqa kina. Bogi nikua, bogi nikua e nomu bogi. Nomu bogi na bogi nikua. Me tara tale na yalo qori na Turaga. Me kakua ni veicoqacoqa tale. Kakua ni vosa tale ena dua na gauna. Me sa sema ga mai. Ka vakabauti Jisu. Ke qarava na nona lotu. Sa lako mai o Jisu. Me ravi iko na bula. Na yacaqu. Ni bau ena bogi edaidai. Na veivakavoui ni Kalou na Yalo Tabu ena nomu bula. Na veisau tiko na malumalumu. Sa rogoca ena bogi edaidai. Lako mai vei Jisu. Mara ni vakavoui iko na bogi nikua. Na vakalevu na lako mai vei Jisu. Cauravou, goneyalewa. Ni sa sureti Jisu na bogi nikua. Na vakalevu, na vakalevu, na kacivi ni lako mai vei Jisu. Siro kacivi mai na lotu e Saleqo. Siro kacivi mai veitalatala i Lesu Koroi. Kacivi mai me sota kei Jisu. Lotu cava o lewena, lako mai vei Jisu na bogi nikua. Sa mai colo tu Jisu ena kauveilatai. Ena sa koya. Sa na uasivi vei keda. Mo sa vakatulewataka na noda ilakolako ena bogi nikua. Sa vakavoui tale na noda ilakolako kei Jisu ena bogi nikua. Na vakalevu na yaco mai ena yakavi nikua. Ke o vakila na nomu malumalumu. Ke o sa raica o vosa tiko beka ki na lotu. Voqa eso na ka. Ia sa nomu bogi nikua. Rogoca na itukutuku. E yaga meda veisau. Kevaka e dua, totaka dau qarava na yalodina na lotu. Na vakalevu. Laveta tale na ivakarau ni ka o qarava tiko na lotu nei Jisu. Qaravi Jisu vakavinaka. Na lotu cava o lewena, Lai qaravi Jisu kina bogi vinaka. E so na gauna mo dau vosa sobu e so na ka, mo vakamalumalumutaka kina na ituvatuva vivinaka e so. Sa nuitaka o iko e dua na qase sa na yaga mo na vakatulewa tale ga nikua. Veisau sara ga na nomu bula. Toso, ena toso, e toso kina na Yalo Tabu ni Kalou me rawa ni tarai cake kina na noda vanua ena veigauna vinaka i Jiova me yaco mai. Masu vata kei au na bula nikua. Turaga Jisu, ni vukei au meu raica tale mada vakadodonu na noqu ilakolako. Au vakadinadinataka na nomuni vosa, kau sa vakila na noqu malumalumu kei na noqu druka. Ni vosoti au na noqu Turaga. Ni vakavoui au, ni vakadeitaka na noqu vakabauti kemuni. Meu kakua ni na yavalati tale ena dua na gauna. Vukei au meu solia veika vinaka duadua ki vei kemuni kei na nomuni cakacaka. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au. Au sa cabori au tale vei kemuni, ka ciqomi kemuni mo ni sa noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Emeni. Kemuni sa na Kalou vinaka, Kalou yalololoma, ni taura dei na nodra bula na ivavakoso. Vuravura sa kauti keimami vakatotolo sara, me keimami sa lai lomani keimami, lomana na ilavo, keimami sa sega ni lomani kemuni. O keimami tale na yakavi nikua, ni lumuti ira vou tale, me ra lesu ena bogi edaidai, me ra saravaka, me ra lomani kemuni vakalevu cake, ka vakalailai na veika kece ga ni vuravura. Kalou levu, ni vakavouya mada na vanua, ni vakavouya na tamata cakacaka, ni sa rokovi na kautani, na sasaga ni vu ni ca e via vakacakacaka, vakamalumalumutaka na vu ni lotu ena vanua oqo, me vakarusai, kautani vakadua na nodra cakacaka. Ni sa qaqa na Kalou, keimami sa tu vata na tamata lotu ka qarava na nomuni cakacaka ni matanitu, me bula kina neimami kawa kei na vanua oqo ena veisiga ni mataka. Na masu sa cabo vei kemuni ena vakavinavinaka vakamuduo, ena Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. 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 Na wekaqu, ena bogi nikua e dua e tiko, soli vou, bula vou ena bogi edaidai. Laveta na ligamu. Tou tu qo na dau ni veiqaravi, lako mai kina, lako mai. Nomu siga talei duadua ni bula nikua qo. Kevaka e tiko e dua, mai, mai, laveta na ligamu, laveta. Dua e tiko, kua ni veiraiyaki. Lako ga mai. Meda sa soli bula oti kece, sa dua na ka talei, ka vinaka. Mai, mai, lako mai, lako mai liu, toso sara i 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 liu, mai. Kevaka sa mai soli bula mai, lako mai liu qo, sa tu qori na dau ni veiqaravi. Vei keda na kena vo, sa nuitaka ni da na vakavoui tiko na noda bula ena masu, lolo, wili Vola Tabu kei na lai lotu. Qarava vakavinaka tiko na Kalou, lekaleka ga na noda tiko i ke, matalotu cava lewena, lai qarava kina vakavinaka na noda Turaga. Da suka lesu tale, da suka lesu tale yakavi nikua ena qaravi na veimasulaki, kevaka sa vo so na tauvimate. Sa vakabauta vei ira kece ga lako mai tuba era qai mai masulaki nikua. Keitou ena lutu, e vakabauta ni sa rai oti kece na bogi. Kevaka e so ga sa vo, so sa vo, so e vakila tiko so na ivesu, na ivau, sa nuitaka ni ko na gole mai ena yakavi nikua. Sega ni vakasaurarataki iko, nomu na digidigi. Jisu se dua tale, nomu ga na digidigi ena bogi edaidai. Sega ni vakasaurarataki iko ena bogi nikua. Sega ni da vakasaurarataki. Koya ga e vakabauta. Na bula e tu vei Jisu, sega ni tu vei au. Lako ga mai na vakabauta. Jisu e veivakabulai. Au yaya ga ni cakacaka. Nanuma tiko Jisu e veivakabulai. Thank you. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bogi talei nikua. O kemuni ga ni veivakabulai. O ira kece era lako mai na vakabauta, me qai nodra ivotavota lesu na bula. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu, yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni Yalo Tabu. So era vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura. Ena ruku ni nodra screen au sa masu. Na ilumu tale ga sa na tarai ira na bula kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu, ni sa rokovi na noqu masu ena yaca i Jisu, ka iVakabula. Da vakavinavinaka ni sa mai rawa na ikarua ni bogi, lulu vei partner tiko Samu, partner vinaka vakalevu na yaco mai. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Nona solia tale vei keda na draki ena bogi nikua. Da masu vata tiko me rawa ni da tiko tale na bogi ni mataka. Da tiko tale tiko na bogi ni mataka. Ena sa na vakarau tiko na noda lotu, vakavinavinaka tiko na veiqaravi levu. Sa veiqaravi tiko kina e lotu ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na dauveiqaravi, bole ni masumasu tiko, sa vakavinavinaka tiko ena vuku ni veivakalougatataki ni Kalou sa sobuti keda vata tiko ena bogi nikua. Vei kemuni na sarava tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai ena bogi nikua, vakalougatataki kemuni tale ga na noda Kalou. Tiko vata kei keda na italatala vakacegu mai koro ni Kalou, tabacakacaka Cautata na yakavi nikua. Era na qai mai tiko na noda lotu ena bogi nikua na masu kei na masu ni vakalougatataki. Eda nuitaka tu na nodra masu na noda qase era liu tiko vei keda, ni dau tu kina na mana kei na sau vakalou, era na tinia tiko ena bogi nikua na noda lotu ena yakavi nikua. Sere me ka 99, na lotu vaKarisito sa bula tiko edaidai, sa reki na yalodatou, ni sa serauni keda mai, sa lotu dina vakalou na lotu vaKarisito. Emeni. Bula tu ka veitalia nodra vakatitiqa. Se o cei na via vakasama, e sega vakadua. E lotu dina vakalou na lotu vaKarisito. Sa tu cake, sa ratou liutaki keda na masu na ministry vocals ena sere ena yakavi edaidai. masu. Kacivaki tiko na walesi, sarava na television na macawa oqo, ni na taumi tiko na uca. Ia keitou vakavinavinaka na Kalou ni vaqo na roka ni rairai ni rara oqo ena rua na yakavi oqo. Sa rauta ni kemuni e tu vakadua vei kemuni na ka kece ga. Ke sa tu vakadua na cabe ni vula, na cina ni siga vei Josua, sega ni dredre ni na vakayacora ena neimami gauna kevaka keimami tagica tiko na yacamuni. Sa marau, sa vakavinavinaka ni vakalesui tiko na itukutuku ni tamata e qaqa tiko na Kalou. Kei na ka e vinakata me cakava e lotu ena macawa oqo. Vinaka vakalevu na Kalou. Vakananumi vakalevu ni vakavinavinaka vakalevu ni sureti. Meu mai tinia na lotu oqo. Vakananumi na gone era na cabe na cakacaka, nanumi keimami tu na qase. Vinaka vakalevu na Kalou na veinanumi, na veidokai. Au a muria yani na mawe ni yavadra ki koro ni Kalou. Au a vakavinavinaka ni keimami mai sota e lotu ena yakavi edaidai, na nomuni lewa, na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Turaga. Sa masu iratou vakavuvale na cakacaka levu ni vakabula vanua, ni vakabula yago vei kemuni na Kalou. Turaga, cakacaka oqo e sega ni so na rawa e vuravura. Au vakabauta ni kena isau ni sa vakarautaka oti na Kalou na vuvale oqo. Maroroya na nona veiqaravi na nomuni lumuti. Ratou na gone, tara na domona tou, sa rogorogo vinaka dina. Na domo vakalomalagi, kauta ka vesuka na yalo. Sa rauta me muri keimami, ni sa veilesu kece ga yani vei kemuni na Kalou. Macawa oqo ni vakatabuya. Macawa oqo ni vosa vakalougatataka. Tu vakadua tu na mataniuca. Tu vakadua tu na veika kece me vakarautaka o vuravura. Me laurai ena macawa oqo na iserau ni qaqa duadua ga o Jiova. Ratou na komiti veiqaravi bole. Vinaka vakalevu na macawa dua, na macawa sa oti. Keimami a lolo vata kina. Macawa oqo keimami tomana tale. Liu mai na nodratou veivuvale. Ena bibi ni vakatubu lotu, ena bibi ni vakasuka yalo. Sega na ka ni delai vei iratou, sa tu oti na kena isau ni sa vakarautaka na Kalou. Maroroi na nodratou bula, ratou na sa tu mai Nukuloa, na vuniyalo e lotu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma kei na nomuni Yalo Tabu. Vakabauti na ivavakoso ni mataka, keimami sota tale eke ena kena gauna, keimami sota ena dua tani na inaki. Tukuna tiko na ivurevure edaidai, sa dua tani ga na soqo e soqovi kina na yacamuni na Kalou. E vakaturaga, e dokai, baleta ni tiko kina na Kalou ena nona agilosi. Vinaka vakalevu na Turaga, e suka na nomuni tamata, e suka na vuvale. Kauta lesu na marau vakayalo kei na vakacegu. Yalo loloma levu ni Kalou na Tamada. Loloma Jisu na lomani, nomuni vakacegu. Me sobuti keimami kece, sobuti Viti, sobuti ira na sarasara voli mai veiyasai vuravura. Edaidai ena veigauna kece ga, ka vei keimami na kakua sara ga ni mudu.